Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang kami hormati orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang mulia para alim ulama, guru-guru, para ustaz, para imam di kampung kita ini, yang terhormat pemerintah setempat, Bapak Desa, Bapak BPD beserta seluruh jajaran, yang kami hormati nenek mamak tempat batanyo, tempat babarito, yang terhormat seluruh pengurus masajik, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda, para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur, alhamdulillah, kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Beliau disebut Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin, Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin, imam para nabi, imam para rasul. Beliau awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Hari ini kita coba sedikit membaca kisah perjalanan yang luar biasa yang diberikan Allah Ta'ala keistimewaan di dalam dunia Islam terjadi pada pribadi baginda Rasul. Ibu bapak pemuda jemaah yang terhormat, sebelumnya kami mohon maaf, ambo datang ka kampung awak tidaklah selaku undangan, tidaklah selaku jemputan, tapi urang kampung pulang ka kampung. Kadang tengok datuak-datuak den banyak. Dianggaplah nan datang ko anak kapunakan pulang ka kampung dari rantau. Sabab suku-suku nan ado di kampung ko suku awak balako sodo. Dan ambo topek pulo dari tigo niniak mamak yang ado di suku di kampung awak, ambo basuku Malayu. Jadi bukan orang lain. Kemudian amak jo ayah, dek lamo marantau, sakali-kali pulang kampuang. Dek pulang kampuang biaso carito agak panjang ketek. Jadi kaji awak agak lamo ari ko, bialah ndak apo jadi, eh. Bagi nan amak ayah nan motong batinggaan motong, mudah-mudahan santan anggota tu batambah banyak, ayu batambah banyak, dan bawek biko di apo, ditimbang batambah ndak baweknyo. Nah, dan urang motong salamo ko sakik pinggang, mudah-mudahan sehat dari sakik pinggang. Nan batuak-batuak salamo ko ilang ndak batuak ko. Urang batuak corona, awak batuak barokat, indak. Bapak Ibu, dunsanak jemaah terhormat. Kan ndak apo agak lamo ni, eh. Yang Pak Ketua BPD tadi, kojok jadilah nyo den. Jan nan inyo. Dan takuik nak beko kalau kojok nak diambiak lo dan ndak bisa pulang ni kan. Siko baso awak, baso apo ja? Bayo amak jo ayah jemaah yang terhormat. Awak santai ajo nyo, ye. Ndak ado istilahnyo tegang-tegang, ndak ado, santai ajo. Awak baibadat. Kalau baibadat tu kusuak kasak ndak elok. Antu dah mak kusuak kasak tu, ye. Kalau kasak kusuak, oke. Partamo, amak jo ayah, Nabi Muhammad itu indak urang sembarangan. Kalau ado urang-urang kini manyabuik samo Muhammad tu jo awak tu nyo, itu pamikirannyo itu samo dengan kafir Quraisy zaman dahulu. Samo kafir Quraisy zaman dahulu. Cuma nyo ndak kafir doh pamikirannyo. Ha, nyo ndak kafir tapi pamikirannyo. Samo jo awak tu nyo. Tidak, beliau itu nurun ala nurin. Beliau tu asal usulnyo cahayo. Cahayo. Makanya Rasulullah nyabuik, "Ana sayyidul walad." Saya ini adalah sayyid, Penghulu sekalian anak Nabi Adam. Mako disabuik dalam ilmu tauhid, Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Itu asal Sayyidina tu dulu tu. Dan ko penghulu anak Nabi Adam. Makonyo Nabi Muhammad tu nabi yang pertamo dan nabi yang terakhir. Salah dong, Ustaz, nabi pertamo Nabi Adam? Bukan. Artinya secara ilmu tauhid, beliau awal dalam ciptaan, akhir dalam bantuak kesudahan. Alun ado makhluk lai namonyo lah tatulih di pintu sarugo. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mudah-mudahan yang hadir ko sodo, mudah-mudahan awak masuk sarugo. Amin. Kalau nak masuk dah, lai pulo amuah je. Mancai ndak amuah dah. Ado do samondo dah di kampuang cano tu, jo makan jo amuah, cai ndak amuah dah. Lah iyo dah, lah amuah dah makan lah iyo dah. Dan payah je ndak amuah makan. Amak ayah, rekan pemuda remaja yang terhormat. Jadi, tahun itu disebut dengan tahun dukacita. Baibo ati baso awak Nabi Muhammad tahun itu. Kanapo? Sabab urang-urang yang disayangi, urang-urang yang mambentengi inyo, mulai satu persatu sasodo ambiak dek Allah Ta'ala. Ayah dalam kandungan baumua 2 bulan, maninggal ayah. Amak baumua 2 tahun maninggal. Datuaknyo baumua 8 tahun, Abdul Muttalib, maninggal. Dikasua dek apak inyo, Abu Thalib. Mako Abu Thalib itu Nabi Muhammad indak baapak doh, baayah. Baayah. Makonyo kalau awak ndak namuah ayah doh, tu kamudian iduik awak di rumah urang, urang tu dikasua awak elok-elok dek. Itu ndak saketek ibo ati kalau inyo ndak namuah doh. Lai paham saudonyo? Nyo labiah pado ayah awak dikasua awak dek lai. Kalau kini lain pulo, napa namo tidak namuah ayah pado baayah lai. Anak yatim lain ni mo, apo lain ni mo sakali satahun. Nampak je ko ado ayah, tapi ndak ado nan ditemo dek. Siko ado cano tu doh ndak? Hei, ado cano tu di kampuang awak ndak? Oh iya, nah, uwonyo pi pajian ndak dapek apo je doh. Makonyo kato bini kadang-kadang deh, "Ambo mati, ayang pun iduik lai ni." Kalau lah cano tu, nan bini nan mangarati lah awak laki lah, ya. Tando ibo ati balaki tu. Nah, jadi amak jo ayah Nabi Muhammad itu dipanggil oleh malaikat Jibril untuk menghadap Allah. Mako terjadi kisah Isra dan Mi'raj, itu bukan kahendak Rasul, tetapi kahendak Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Kalau Allah berkehendak, ndak bisa awak bantah-bantah doh, Pak. Oh, ujan aia, nak paneh aia, ndak untuah tabiang, ndak ditanggalam kampuang awak dek inyo, ndak diiliu dek inyo, atau dijadikan kampuang awak kampuang yang baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Itu haknya Allah. Oh, awak mati, mati bilo dipacapek atau dipalambek atau sesuai dengan kontrak, itu haknya Allah. Ado awak mati dipacapek dek Allah Ta'ala? Lai. Ado awak mati dipalambek dek Allah Ta'ala? Lai. Ado awak mati sesuai dengan kontrak? Lai. Kalau den tengok, apak-apak nan sasandau datuak-datuak nan ko, ah, tu ndak lamo tu lai. Lai paham nyo? Itu amak-amak di balakang cano tu jo, kok golak-golak lah. Tapi tengok kawan kiri kanan niniak-niniak amak tu, tengok. Kan ado pucek-pucek tangguang tu. Ndak je kan lamo tu lah. Awak sudah ada kontrak dengan Allah Ta'ala, Pak. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sadetik ndak ditambah, sadetik ndak minta kurang. Dalam rahim ibunda, mako iduik awak ko jauah ko, amak ayah, panjang, Pak. Panjang. Baru yang kita lalui baru tiga periode. Hidup di alam roh, hidup dalam rahim amak. Roh ada, jasad belum ada. Cucu awak alun lahir ka ateh dunia ko kini lai, tu rohnya sudah ada. Sudah tu iduik galombang yang kaduo dalam paruik amak. Dalam paruik amak sudah tekan kontrak. "Eh, si anu, kamu besok jodoh kamu si anu, si anu. Eh, si pulan, zoki kalian suak sabanyak itu. Ndak tambah Allah Ta'ala ala tu. Kok banyak suak kalian sombong, kok ketek suak kalian kufur." Makonyo urang kampuang ndak ado saurang juo ndak masikin tu. Jam 6 tu lah masak pisau motong, jam 7 lah pai mungkuak-mungkuak dalam somak tu. Nan kayo ndak juo doh. Sore lah pai lo ka kabun, malam kan lah manganyam pulo, nan jantan-jantan ko, apak-apak ayah-ayah nan ko, lah pai lo ka sungai, ndak je ka kayo. Urang Pakanbaru jago jam 8, duduak jam 9. Jago jam 8, duduak. Ah, pai bakojo jam 10, ah, pulang beko jam 3, ah, 20 juta gaji sabulan. Lah sudah garis Allah Ta'ala. Eh, si Pulan, isuak umua ang hanyo sekian tahun, ndak tambah cukup. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sadatiak ndak ditambah, sadatiak ndak dikurang. Eh, si Pulan, waang isuak mati, ah, kau isuak mati panyababnyo damam paneh. Ndak sabuik dek corona doh, damam paneh. Nyo kini ketek-ketek corona tu sampai di Pak Wali. Ah, asal usulnyo influenza nyo. Salemo baso awak tu. Sajak komo awak salemo lai kan yo tu yo. Batuak-batuak, ko lapua dek batuak wah. Lapua dek batuak. Kan yo tu yo. Oh, sosak ongok. Ah, jadi sabuik lai ko nampaknyo urang sosak-sosak ongok je banyak. Apo dek beto ko? Nan tidak sosak ongok doh, manurun mandaki, manurun mandaki. Sosak ongok doh deh. Lah makanan awak. Api yang namonyo panyakik, musibah, cobaan, ujian, itu pakaian orang beriman. Tapi ado latih-latih tu lai, Ustaz. Apo namo? Azab laknat. Ah, tu bagi urang yang lah malampaui batas. Tapi kalau datang azab, kalau datang laknat, indak ditengok dek, oh, ko nan pamabuak je dihampai, iko nan gilo je nan hampai, ko nan pamaliang je hampai. Indak, sakampuang dilibas. Kita tengok tsunami. Anak-anak losap, ulama losap, amak-amak nan tak badoso losap, yang pamabuak losap, losap. Kan iyo tu yo? Ah, tu namonyo azab. Azab ndak bisa ditangkis. Tapi ujian dan cobaan masih bisa ditangkis. Jadi, amak jo ayah, nyo corona-corona kini bagaimana, Ustaz? Yang namonyo musibah diatasi. Oh, dek awak kini ilmu kesehatan. Oh, cuci tangan. Umat Islam lamo lah ndak tangan dicuci, yo. Sabalum cuci tangan, kumuh-kumuh. Sudah tu, cuci tangan, cuci kaki, ngambiak uduak. Mako, urang lai salalu bauduak, insya Allah sakik tu jauah dari inyo. Tapi urang ndak amuah bauduak, sakik tawi je tu. Lai paham sakik tawi tu nyo? Sabuik bongi, diajau malawan. Ha, tu sakik tu. Lai ado di kampuang awak cando tu tu ndak? Nan kato kampuang Dayan cando tu. Nah. Jadi amak ayah, dari Nabi Muhammad itu cando tu. Ha, iduik awak dalam paruik amak lah sudah katantuan. Ha, isuak panyababnyo di damam paneh, isuak sabab ang mati di sentrum listrik, ang diimpik di kayu godang, ang dihampai di puso. Lah sudah, Pak, bi kitabim mubina. Lah tertulis di kitab Allah, anna bara'aha. Awak tinggal manjalani ajo lai. Makonyo mati tu misterius. Di mano awak mati, di apo sabab awak mati, bilo awak mati, itulah misterius. Ha, cuma bisa den tes ciek-ciek, den bisa den tes ko. Awak yang ado ko, lamo ndak iduik lai, bisa den tes tu. Bapo kan awak tes surang ndak? Ko dites ko ndak lamo salewo makan ni, ya. Amak ayah. Jadi Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabalun bangkek diperiksa, diperiksa. Ha, ko nan sabuik den operasi. Bolah dodo. Diborosiokan nan loda-loda. Itu sebetulnya sindiran, Pak, kato kiasan. Yang kotor itu bukan Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad kotor, indak Nabi doh. Nyo Nabi tu barosiah. Nan loda tu apo, Ustaz? Nan loda tu awak. Mako, kalau mado awak ka Allah Taala loda, awak ndak anio Allah Taala doh. Walaupun pura-pura oncak, pura-pura barosiah. Innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah Taala tantu, jankan awak buek nan sirrun ala sirrin, rahasia. Allah babuek lai, lah tantu Allah Taala. Sapo nan bakojo ikhlas, sapo nan kojo iyo-iyo bonong, sapo nan nyo manjadi tukang ponten ajo, sapo nan ndak manggaya ajo, tantu Allah Taala. Panitia awak nan lah 2 minggu barumbuk rumus, siapo nan kolak ka mudiak ka laman kali umah, sapo tukang ponten ajo nyo, tu tengok, sapo ti. Cando kan iyo bonong, lopen ajo. Ado jo cando tu tu. Ha, tu dalam iduik. Jadi awak ko kalau ndak barosiah mado ka Allah Taala, ndak anio Allah Taala doh, Pak. Nyo nan di dalam itu, Pak, banyak loda, tapi ndak nampak doh. Tapi barangnyo ado. Apo, Ustaz? Sombong, angku, congkak, iri ati, dongki, pitonah, adu domba. Ah, ko tu nan mambuek kampuang awak ndak amuah maju doh. Ado ketek dipitonah, ado ketek dihasut, ado ketek digunjiang, ado ketek diongkua. Lian tu diongkua nyo. Caro panjek tampinang. Sapo-sapo nan tinggi, egang lo liak. Sapo-sapo nan jadi, egang lo baliak. Sampai kini ndak naruah saurang juo anggota dewan di kampuang tu. Barasio, Rasulullah tu barasio ati, Pak. Lapang dada Rasulullah itu. Cubo awaknyo. Yang paling dahsyat di kampuang-kampuang, amak ayah, itu iri hati. Apo iri hati tu, Ngku? Iri hati tu ndak sonang kek urang. Buek dek si anu ko, awak lo cemburu, buek dek si anu ko, awak lo sakik ati, buek dek si anu iko, awak lo sosak ongok. Kudo nan mandakinyo, awak lo sosak ongok. Balaki si anu jo si anu, awak lo cemburu. Buek umah si anu, awak lo babantah. Mali Honda si anu, awak lo bauwok-uwok. Iyo tu ndak? Tu iri ati. Jadi imam si anu, awak jo ndak nyaman. Si anu jadi khatib, awak lo cemburu. Ah, bapo nga ndak pai bajumaik? Sapo khatib awak si anu? Eh, kalau kan inyo khatib, biar tak pai bajumaik. Ah, tu tando loda tu. Tando loda. Alah barasio berangkat. Minal Masjidil Haram. Ilal Masjidil Aqsa. Jadi Nabi Muhammad tu bajalan masajik ka masajik, masajik ka masajik, masajik ka masajik. Kalau urang barasio ati ka masajik, ado ti ado, ka surau ado. Tapi urang kampuang awak ka mano banyak ado, Ustaz? Kodai ka kodai, papangguang, papangguang, kodai ka kodai, papangguang, papangguang. Mulai jam 7 malam, lai badopak jam 11 malam. Doh, mailak pado situ. Kadang pagi duduak je situ, tangah ari situ je lah. Sore ka situ je lah. Malam, inyo jo situ. Situ ndak ketek dah Australia, Balando, Jopang. Utang titiak kodai nah, wo tu. Ndak siko doh tadi kampuang kami ulak-ulak tu nah. Kalau siko ambo raso parah pado itu lah. Iyo tu ndak? Nan iyo, iyo juo, nan indak, indak bisa baindak doh angah. Ayu kampau ili utang siko. Kalau kau siko bakal odak dulak tu. Nah, iyo, ndak mandaki tu. Mailiu. Ado apo bakal odak dulak tu, Ustaz? Nyo kalau kau ketek siko, tibo di tabiang ko untua lo, tibo siko untua lo, tantu bakal odak dulak. Tu hukum kausal namo, sebab akibat. Makonyo kalau ayahnyo elok, amaknyo elok, lahir anak elok. Tapi kalau amaknyo buruak, ayahnyo buruak, lahir anak buruak. Kalau amaknyo tangkau, ayahnyo tangkau, lahir anak pamabuak. Cubolah tengok. Cubo tengok cucu anak awak kini, lahir surang tangkau juo, lahir kaduo tangkau juo, batigo anak tangkau katigo. Tengok Datuk Junior deh. Batigo ko cucu deh, nyo ndak lai katek tangkau dah ni. Nyo ndak pai aja nyo amaknyo tangkau juo. Oh iyo, boleh jadi baco pulo leh. Ha, mangko babantah laki bini tu. Puang ayang dapek dianggon yo. Anggan di ayang, omak ang cano ko ti yo. Masya Allah. Alah, main babantah laki bini. Tapi suagi elok leh baliak tu. Urang kampuang cano tu tiak. Sakuat-kuat babantah, suagi elok leh baliak. Nah, jadi masajik ka masajik. Masajik tu ada apa dengan masjid, Pak Ustaz? Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Urang yang baiman salalu datang ka masajik, nyo barasiah ati. Barasiah ati. Ada apa dengan masjid? Makonyo kalau ado Pak PPD dengan rombongan, ado niniak mamak dengan anak cucunyo, ado dengan tokoh masyarakat dengan kawan-kawan, ado ayah den ko jo abang-abang den, ado kakak den nan balaki, ndak amuah lolok loki tu doh. Ado masyarakat awak bapak wali, ndak amuah mato lolok. Kato urang dek ibo nengok, iyo lah kuih si anu tu. Kato urang kampuang, ambo lah basuntik tu ka dokter tu nah. Lah ambo ka Pakanbaru. Basuntik, babali ubek sadamok, ndak jo amuah mato lolok tu. Kato urang kampuang, ndak paralu suntik-suntik doh. Cubo bainyo sayua kangkuang, lolok tu lain. Mau bain sayua kangkuang sakuali, ndak jia lolok tu. Kalau ado masyarakat awak, jamaah awak, dunsanak awak, ndak amuah mato lolok doh, lah ibo awak nengok, lah cokong mato ka dalam tanah. Apo ubeknyo, Ustaz? Ndak mambayu doh, bao ka masajik. Bao masajik. Kok dapek Jumat jadi jo lah, Jumat jadi jo lah. Oh, masalah duduak, bialah inyo miliah, jan diatur lo lai, bia inyo miliah. Ndak saf partamo, ndak kaduo, ndak katigo, tasarahlah. Ko rahasia kami jantan ko, Mak, co danga udah, Mak, lelok muah. Khatib hari Jumat tu, mulai bao rukun, rukun ni bao, "Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard." Anganan mato ndak amuah lolok lah 3 hari 3 malam nyo nuang tu, ah, cubolah. Rukun babaco, lah lomah taliu sabolah. 3 minik bao khatib manyampaikan khutbah, kaum muslimin sidang Jumat yang terhormat. Islam mengajarkan bagaimana hidup bahagia. Perlunya ada toleransi dalam hidup agama. Tegur sapa. 3 minik bao disampaikan dek khutbah, dek khatib katiko itu. Yang angan ndak amuah mato lolok tu, lah bakakawuah. Antu kakawuah nyo. Siko apo baso kakawuah tu, Pak? Kakawuah jo nyo. Ah, sakampuang tu awak ko. Nyo kampuang tu urang Domo dulu punyo namo tu. Nyo ninyo. Nah, kakawuah dek lalok. Lah sampai khutbah salasai, muazin iqamat, "Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah." Yang angan-angan lo, Mak, je lolo. Walah togak sodo. Akhirnyo jago leh, "Weh, nga, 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 pak, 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 jago, jago, sumayang." Takojuik jago. Walah togak sodo. Takojuik. Ndak sadar kadang-kadang doh, Mak, malele yuaki siko. Ah, ndak lo sadar kadang-kadang nyo togak doh masuak lai ka dalam dio. Ini mah. Sadap mungkin ya. Maso bandrek gak adonyo ya. Padahal di rumah pakai spring bed, pakai kipas angin, pakai AC, bapocik lo dek bini bagai indak juo, soto lo mintuo bagai indak juo, soto jo manantu bagai indak juo. Do masajik indak pakai kipas angin, indak pakai spring bed, indak pakai bantal, indak bapocik, lolok. Iyo tu ndak? Ada apa dengan masjid? Tatmainnal qalb. Di masajik adolah tampek manonangkan pikiran jo tonang parasaan. Urang tak amuah lolok, baarti siko ndak tonang doh. Siko dak dik doh. Mako, kalau ado pemeriksaan oleh negara, BPK namo, itu nan ka dipareso doh, ah, ka mano kan diado doh. Ndak ubah contoh moncik doh. Nan tu ayah monciknyo. Iko Ndak apo jo doh. Nyo anak-anak tu samo jo paji kociak tu, Pak. Cuma kok ado mak ayah, puang apo puang ayah? Amankanlah, ya, amankanlah. Ibo awak nengok amak-amak awak, tamano kan didongau nan inyo. Dan ndak apo dan kan. Oke. Bo je lah, ado remaja-remaja awak, ujuak anak-anak bakalu. Jadi, lanjut lah. Sampai mano so tadi? Hah? Urang dipareso, datang BPK, itu risau, ka mano kan diadok lai. Indak ubah contoh moncik. Lian tu mak monciknyo. Siko moncik dah, apo baso moncik dah, Pak? Kalau baso urang kampuang dan tikus. Iko joek moncik. Awak punyo supermi, awak punyo jaguang, awak punyo ikan asin. Jadi, amak ayah, baponyo awak ka moncik. Iko nak nio suok ko, nak nio suok. Wak buek joek. Wak buek jam 8 malam, jam 7 pagi tengok, moncik dek bapo ninyo. Itu makna nak lai. Di mano nak lai? Nyo kian lah takuang. Urang yang kalau ado masalah dalam iduik, cano itu tio, nak komai, nak komai, nak komai, nak komai. Ndak nyaman dah, Pak. Mako dibololok dah, amuah mato lolok dah. Tapi kalau awak-awak nan cano iko, mano jadi je nyo. Kau dek lolok. Ndak paralu dalam kamar, ndak paralu doh istilahnyo, umah muko, ndak paralu papangguang, mano je talantang. Kalau labiah cano angan-angan ayah-ayah nan kuat, pajak gota, dalam pajak gota, sabajak banyak nyamuak, kau je dek lolok. Nyo ndak ado nan dipikiakan, pokok gota nitiak timbang mako salasai. Buek lo utang. Jadi, amak jo ayah, nan mambuek awak damam, mambuek awak sakik dalam iduik ko dek pikian, kato. Dan ado di Pakanbaru den tengok amak ayah tu ndak jauah pado Simpang Panam. Ado urang tu, ndak damam-damam doh, Pak. Ndak damam-damam doh. Lolok sambarang tompek. Kain lah cabiak-cabiak, buruak. Tompek mandi dalam bondo nan busuak tu. Nan dimakan lai siso-siso nasi dalam tong sampah, itu. Gigi lah 3 bulan songan ndak pernah bagosok. Dan obuaknyo lah bakaritiang contoh Supermi. Ndak ado damam-damam doh. Salimuik ndak ado, bantal ndak ado, ndak damam-damam doh, Ustaz. Dek apo ndak damam doh, Ustaz, contoh tu? Nyo lah putuih tali aki. Ndak ado nan dipikia dek lah. Awak-awak kanapo dek damam, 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 damam? Nyo banyak nan awak pikia. Ko amak ko mikia kojo laki leh. Nan laki ndak pulang-pulang, lai pulang bongi-bongi pulo. Nan laki ko cando tu jo. Oh, laki bini ndak ado masalah doh. Ake puangai anak. Lai anak nan elok puangai, ake minantu pulo. Ake minantu, ake si anu pulo. Ado itu ti awak damam ko. Makin banyak awak pikia, makin banyak awak damam. Ah, supayo jan damam, bao ka masajik. Bao masajik. Amak ayah jemaah terhormat, awak ndak berpanjang caritonyo, kisah Isra Mi'raj ko panjang sejarah, Pak. Mi'raj, naik Rasulullah ke Sidratul Muntaha. Tapi Rasulullah tidak langsung, mampir. Langik satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Jumpa arwah para nabi. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Lai aman kawan? Apo kabar kawan? Lai tonang kawan?" Aman. Iko Rasulullah mangajarkan akan awak, amak jo ayah. Apo maknanyo? Bahwa Nabi Muhammad mangajarkan akan awak, sebelum kita beribadah ke hadirat Allah, sambung dulu silaturahim awak jo awak. Indak guno ka Mokah tiok tahun, haji tiok bulan, apo, haji tiok tahun, umroh tiok bulan, ka masajik tiok wakatu, Al-Quran khatam dibaco, tahajud tiap malam, tawajuh sampai subuh, disambung dengan solat Isyraq, ditambah dengan duha, ditambah dengan zikir, ndak pernah ilang. Oh, yang disabuik dengan suma puasa sunat, Senin dan Kamis, malam patang Rajab sampai 10, iko Syakban isuak disambung dengan sampai nisfu Syakban. Bagus! Tapi kalau ndak baelok-elok jo urang, amal ibadat ndak ubah contoh talua ayam diabuih, begitu lah masak, wak buka, kusuang ajo isi di dalamnyo. Makonyo amak jo ayah, Rasulullah mangajar awak akan silaturahim. Baelok-elok awak jo, makonyo urang pai ka Mokah, minta maaf. Urang ka masuak puaso, minta maaf. Sambuang silaturahim. Komuah. Kan tu amak komuah tu nyo. Siko apo bahaso komuah tu? Ndak saitu. Nah, urang kan balimau, jolang manjolang, jonguak manjonguak, tengok manengok. Duo boleh cucu datuak tu, apal dek datuak tu. Ayang, amayang. Ang mano mak ang, ang mano adiak ang, ang mano abang ang, antu. Datuak kini batigo cucu nak antu, ang siapo ang ko? Lah joleh, ado cucu datuak, mah siapo ayah ang nyo deh. Hanyo cando tu, tu urang balimau ndak ka rumah datuak, ndak maniniak, ndak maamak, mauo, manganga. Ka mano tio? Atau tampek, apo so namo kini lah, Pak BPD? Tampek-tampek wisata tu. Ha, tu tio tu. Ha, kok kini tio ado mandi balimau. Kalau kini ndak mandi balimau namo, mandi babenen. Baliu-liu. Urang lah tarawihnyo ndak sato tu. Kalau Pakanbaru ndak ado, Pak. Ka mano ado? Ka Mall SKA, ka Ramayana, ado ketek kobun binatang. Urang ka puaso minta maaf ka dunsanak, inyo kan puaso minta maaf ka bawok. Nengok bawok tu, amak ayah, ndak samo jo urang kampuang tu. Awak sabanyak-banyak bawok di dalam, di apo, di kampuang ka, ndak bayu tu. Kalau di kota Pakanbaru tu, amak ayah masuak kabun binatang, pas nampak bawok. Nengok bawok tu mambayu tu, Pak. Dewasa 5.000, anak-anak 3.000. Nengok bawok mambayu tu. Ha, cubo bayangkan, amak jo ayah manunggu dah ka pintu, ndak batengok. Ha, jadi Rasulullah mangajarkan akan awak silaturahim. Kemudian sampai ke Sidratul Muntaha. Kata Allah Ta'ala, "Ya Rasul, labbaik ya Rabbi. Iko den tengok engkau ko agak usua condo. Iyo, ndak tonang pikian, benar. Ah, den bailah ang ubek yo. Tu baso awak, ah. Apo ubek yo lah? Ah, ko. Ko ubek namonyo ubek cap solat. Diminum, wah, bapo caro? 50 kali sahari samalam. Awak ndak panjang bacito, manjadi limo kali sahari samalam. Diimbau dek Rasulullah ubek ka Mokah. Sampai di Mokah, amak jo ayah, "Eh, urang Mokah, jan baawok-awok juo lai, jan babantah-bantah juo lai. Mai awak minum ko ubek cap solat dibayia dek Allah Taala tadi malam kek dayan. Sapo nan minum, tonang pikian, lomak parasaan." Apo kato Abu Lahab, Abu Jahal? "Eh, Muhammad, kazabta, baduto. Ang tukang sihir, ang pambohong." Jadi, amak ayah, kalau ado yang bau awak buek di kampuang awak ko, buek elok tu, ha, pasti macam-macam urang adok ka awak. Pasti. Ha, tu tengok, canakan iyo mano? Tu tengok, lapen dia gilo sorang. Jadi, dulu amak jo ayah, sejarah contoh itu, Nabi Muhammad, Imam Al-Ghazali, tokoh para ulama awak, para pendidik awak, dahulu-dahulu tu lah disasarak di urang, ndak kini je doh, Pak. Oh, Pak Wali Desa sasarak di urang, Pak BPD sasarak di urang, imam masajik sasarak di urang, niniak mamak disasarak di urang. Indak ko kini je doh, sajak koma dah lai, Pak. Sajak koma dah. Makonyo, dek kala Rasulullah lah manarimo ubat jo solat, Allah Taala mambarikan barakna haulah. Diberkahi Rasulullah tu dalam perjalanan, linuriyahu min ayatina. Ditengok dek Allah Taala ka Nabi Muhammad, contoh-contoh. "Eh, Malaikat Jibril." "Labbaik ya Rabbi." "Bawa Nabi Muhammad kekasihku tu manengok sarugo. Pai tengok dia. Ndak ketek nikmat, ndak ketek harum, ndak ketek oncak. Apo yang tabayang di pikiran awak, di ati awak, contoh itu sarugo tu. Tidak, belum seberapa. Eh, Jibril, bawa kekasihku tu manengok narako. Tengok." Mako nampaklah di situ amak jo ayah. Dek Rasulullah, manitiak aia mato Rasulullah manengok urang diazab dalam narako. Antara lain apo, Pak Ustaz? Antara lain amak jo ayah, ado badan urang tu busuak, bananah-nanah, mangalir, malah sampai iliu, sampai kek dado. Auih ndak ketek tahan doh, dijilek muntah, makin dijilek muntah, ndak minum wak auih, diminum muntah. Itu tando apo tu, Ustaz? Di situlah ditengokkan, "Hei Jibril, iko siapo nan cono iko ko?" "Hei Muhammad, iko umat engkau isuak ko. Cono ko tu umat engkau." "Dek apo tu?" "Iko urang ko nan maminum mabuak-mabuakkan. Lai jo lai minum, lai jo lai minum, lai jo lai mabuak." Ko nan disabuik di zaman kini, yo, ganja, heroin, morfin. Itu sejenisnyo, barang yang mamabuakkan. Nah, itu contoh. Makin dijilek, makin muntah. Makin jilek, makin muntah. Cubo tengok dah, mak ayah, urang mabuak. Cubo lah tengok. Nyo lah joleh muntah, lah joleh mabuak diminum. Joleh. Lah minum, mabuak. Joleh. Mamakan hak yang tidak halal. Ya ayyuhallazina amanu kulu halalan thayyiba. Hai orang beriman, makanlah, minumlah yang halal lagi baik. Komo mak ayah. Den ko urang kampuang, ya. Kadang-kadang kocik-kocik, ya, cando anak-anak awak itulah dulu. Jalan di kampuang. Kato den ka amak, "Mak." Den pai jalan. "Mano?" Pai jalan den. "Ang jan cubo-cubo ambiak punyo urang. Dangau dek den beko den pilin talingo den beko, cubolah. Nak niau." Iyolah, Mak. Cono itu, mak ayah awak dulu pitawa, jan ambiak punyo urang. Kalau nak niau awak, niau beren jambu, mak beren tabu, kak beren ayu, supayo halal. Iyo tu ndak? Bamintak supayo halal. Kini ndak main sentak jo urang lai, Pak. Jambu urang, jambu awak, mangga urang, duyan urang, tanah urang, laki urang. Ndak ketek loju jawaban, nah. Ndak lombok dah koyong. Lah cano ko ai motong awak lombok nomo tu. Ko ndak loju jawaban. Laki urang, laki awak. Masya Allah. Refleks mungkin tadi ni, ndak takonang jawaban apa sampai jo. Ndak ado lai, Pak. Langsuang, anggota urang, anggota awak, tanah urang, tanah awak, lauak urang, lauak awak. Padahal itu manjadi saksi besok di hadapan Allah, ndak bisa awak basalinduang, mak ayah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu." Tengok dalam surah Yasin, muncuang awak yang pandai alasan, argumentasi, berbagai dalil. Afwahihim, dikunci suak Allah Taala, dijaik. Kalau bahaso kini di, apo namo tu? Ha, dia parban. Ndak bisa. Ndak bisa. Wa tukallimuna aidihim, tangan ka mangecek. Iyo, den mawai, den maambiak. Wa tashhadu arjuluhum, kaki manjadi saksi. Iyo tio, koni den dek duit di bojo den esok somak dun. Yo. Anak nan bujang-bujang mako, iyo tio, den koma di bojo main hantam-hantam nan tu betu-betu. Ha, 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 yo. Ndak bisa, Pak. Ha, tu lah contoh. Jadi, amak ayah, melaklah awak dari situ. Tapi ado pulo, dak suah, "Eh, Rasulullah, mau awak tengok sarugo." Jadi, dibawa oleh Rasulullah dan malaikat Jibril ka dalam sarugo. Nampaklah buah-buahan rancak. Diambiak babuah baliak, diambiak masak baliak, diambiak masak baliak. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nafkahkanlah apa yang diberikan Allah kepadamu sebelum datang ajal merenggut nyawa. Iko maknanya apa, Ustaz? Uang yang infak, wakaf, sadakah, indak pernah baranti cando tanaman. Kini diambiak, kini babuah. Kini masak, kini juo ambiak. Kini diambiak, kini juo masak. Itu maknanya sadakah jariah. Iko masojik, ambo tengok tadi 20 pintu nan di ateh tu, amak ayah. 500 salubang tu, ah. Cubo, dan sakeluarga, dan sakeluarga, dan sakeluarga, dan sakeluarga. Ndak salasai ko. Ndak paralu sadesa no doh. Ambo yakin awak sadesa iko banyak urang mampu. Ado 70 KK, ado 50 KK, iko hanyo 20 KK. Cubo, 500 ribu pianyo sapintu. Kredit Honda tiok bulan tu, ha, 700 ribu, lunas. Kredit motor, mobil, ha, 3 juta 500, lunas. Iko, ha, satahun dak amuah pulo satahun. Tu mako kato kapalo desa tadi, temo loken kali, temo loken kali, temo loken kali. Cuma urang kampuang awak kanapo ndak maju-maju tu? Tu, lah batemo beko dituli. Apo saldo kas awak 13 juta. Ha, tu beko pinjam dek si anu, pinjam dek si anu, pinjam dek si anu. Katiko mambangun, ndak nahu lai. Tu kampuang Dayan tu. Siko kan cando tu juo. Ubah tu, ubah wakaf uang, tangguang jawab. Ha, 15, bapo awak cari sakajap kan ndak? 15, 20. Kalau 20, 20 urang salasai tu. Ah, tu nan disebut dengan sadakah jariah, mangalir tawi, cando ayu. Ayu kalau mangalir, Pak, lai tantu mangalir nyo. Iko apo baso mangalir tu? Iko kolam ikan. Kalau lai iliu ayu tu, ayu joniah, kamudian sakaliliang ko subur. Tapi ayu kalau barado dalam kolam ikan, ayu ko baun, ayu ko busuak, ha, sakaliliang tu gersang. Cando tu zoki awak amak ayah. Mako kalau awak pamurah, awak bai zoki ka jalan Allah Taala, ganti dek Allah Taala amak ayah. Kalau ndak cayo, mari buek bukti. Kan buek. Dan kan urang kampuang nan ko. Ko muah yo, Mak, yo. Iko awak Kabupaten Kampar ko tasabuik dulu tanam limau. Limau mani. Lai ado limau mani ko muah sikonyo, yo? Tasabuik limau mani Kabupaten Kampar sampai bakirim tan ka Jawa. Baton-ton motor truk tu mambaok. Kadang-kadang buah limau tu. Sapo nan lalu, "Yang, yang, yang, wang lalu siko nak iyo, ambiak buah limau tu, mo nak, mo ambiak, mo." Awi awak. Kadang-kadang awak lah tabang tabu lah, sudah lah buang kulik tu. Cancang. Ambiak nak, ambiak, ambiak. Kadang ado yang pulang tang kabun, ha, bajujuang bakual. Liek tu rumah bakualnyo. Siko apo namo? Hei, apo namo? Bakua. Bajujuang bakua di amak tu. Masuak ka dalam, ado limau, ado jambu, ado mantimun, macam-macam. Ndak tamuek, ado lah badukuang. Mano tukang foto tadi? Foto lah ketek kan. Lah, pulang amak tang kabun, pulang niniak tang kabun. Awak pun main kalereng, lompat tali, macam-macam lah permainan awak zaman dulu. Nah, niniak ko turun inyo. Ha, bagi, eh. Lelok mo nak mo, jan mambantah ndak. Ha, beko mandi mo. Jan lupo beko ngaji ndak. Ampek buah dibai, limo dibai, ndak ketek putiak buah doh, Pak, batungkek. Nah, tu batungkek tu nyo. Apo baso siko batungkek tu? Oh, tungkek je nyo. Kalau baso dalam kampuang ndak ditopang nyo. Bapupuak indak, basiram indak, balapeh cando itu je nyo. Kok lai abu-abu panggang somak ketek dah tu tinyo. Ndak saketek diganti dek Allah Taala, Pak. Kalau kini contoh apo, Ustaz? Entahlah, mabuak awak deh, Pak, mabuak. Lai buliah togak ka Pak Ustaz, Buya? Nah, kalau buek contoh ye, jangan lai togak ketek nyaman deh. Nyo deh, yang ko amak ayah ndak ubah contoh, mobil minyaknyo solar. Makin lamo, makin angek. Awak sampai tangah ari ko, Bapak Ibu, deh? Sampai jam 2 leh. Lai tolok dek amak sampai jam 2 leh. Apak-apak pemuda lai tolok sampai jam 2 leh. Ha, makan tangah ari tu awak beko. Kalau kini amak ayah, cubolah tengok. Tanam limau, lah 3 taun umua limau tu. Ah, tinggi lo awak pado limau tu lah. Lai babuah tujuah buah, ah, kore lo pado tangkuak ko lai. Tiok sore. Cukuik macam pupuk-pupuk, ndak jamur. Dek apo dek condo tu, Ustaz? Nyo urang kini kikik. Lian tu kikik nyo. Dahulu ndak babuah babai, pisang satandan, ha. Nah, kalau itu ko sadopo namo ya, ha. Ndak tobo di awak mambawa ka umah, bapo namo, "Yong, ka ma nak?" "Ambo pisang ko naiak ka umah." Umah awak dahulu pakai jonjang. Kalau ndak tigo jonjang, limo jonjang. Ndak tobo dek awak dah sorang tu dah, dek condo itu panjang tandan, ndak ketek lobek sisirnyo tu. Sikek baso awak. Ah, tibo toma disikek dek amak awak, dek niniak awak tu, ha. Ah, diparam, 2 ari, 3 ari, lah masak ko, lah masak ko, ijau ko alun leh. Tapi omak awak, niniak awak, "Yong, ka ma nak, ka ma?" "Apo yang tau ko, ko ma datuak ang muang? Ah, ko, ko ma niniak awak ang ko muang? Apo yang tau sabalah umah tu, tu tadi nangih, Pak Ji, ndak nak apo rumah dah dang." "Baik, baik." Ah, tapi dang nan duo sikek ko, jan nan ka kakok nak. Iko ka masojik dah dang ko. Condo itu urang dahulu. Dan tadi nan nengok nak, ado nan pacik jo pisang nampak. Entah dek dek, yang indak nampak tadi. Entah pisang siko disembunyikan hantu dan. Pisang kini henye, ndak ado, he. Limo sikek lah adonyo. Alun tuo leh, alun tuo pisang kini lah batobang. Baitu awak makan sampuluah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung imannyo kokoh, keharmonisan dalam hidup, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Allah turunkan berkah. Zoki muah, Pak. Apo nan ditanam jadi, nan babungo baputiak, putiak jadi buah, buah berhasil, lomak dinikmati. Taun iko awak diambiak dek Allah Taala, Pak. Lai babuah duian, lai piso. Jan kan mambayia urang, awak indak tolok. Ha, tapi ko lah hebat urang awak. Ha, bajua juo duian tu. Bapo, Cek? 25 ribu. Nan gadang ko 30, nan gadang ketek ko 50. Oncak tiok, oncak tiok. Dalam ati, baduto. Dibali dek urang ampek buah. Bapo raso dia? Takicuah gasak lah. Bangga doh mangicuah urang, bangga baduto. Makonyo isuak ulai babuah batang duo dan isuak sadan neh. Fa akhaznahum, dan ambiak baliak. Walakin kazzabu, kalau lah banyak baduto, pangicuah, pagunjiang, pamabuak, pamaliang, dan ambiak baliak Allah Taala. Tu ndak awaknyo, fa akhaznahum. Akhaza, ya'khuzu, akhaz, diambiak dek Allah Taala baliak. Ha, cubo tengoklah mak ayah, urang kampuang dalam pamuah-pamuah. Mako cubolah, babuah kambiu, satandan itu, ha, lapan isi tu, ha, kambiu tu. Ado tigo boleh, tasopik bagai kambiu tu, ha, tu inyo ndak soto-soto jo tu, ha. Kini tigo buah nyo pakuak lo duo tu. Cubo lo, tanyolah ka datuak-datuak dan ko, ka ayah-ayah dan ko. Nawa di suduik sinan, kambiu tigo boleh. Padi sekian gantang. Contoh itu zaman dahulu. Hai ko ha, 500 ribu nyo, ha, sapo? Ha, bapo wak cai kini ko ndak? Ado bakul ko, tuak, ado tuak. Kan bajalan bakul ndak? Kalau ndak, ambiak sorban dan ko diisi, ha. Contoh Buya Somad. Sabalum baisi ko, ponuah ndak baliak dah ndak? Lai rela awak cai nyo mak ayah. Iko mak ayah, ya, ingat, Wa anfiqu mimma. Contoh awak tanam jaguang, amak ayah. Jaguang itu duo ko, amak-amak den tanam jaguang biaso, wak ayah den ko bakabun. Ndak ka nan jauah doh. Duo bijinyo. Kalau bahaso awak biji tu apo, bahaso awak tu? Ha, duonyo salubang, duo salubang, duo salubang. Tumbuah duo batang, ado tigo batang. Tapi beko lah tungkualnyo tu, pabuah isi satungkual tu. Cubo, bapo isi satungkual? Ndak tabilang banyak, Pak. Ndak, tando dia apo? Diganti dek Allah Taala. Diganti dek Allah Taala. Jadi, amak sumbang kini 1.000, 2.000, 3.000, 5.000, 100.000, 200.000, diganti dek Allah Taala, Pak. Cubolah nanti, badan batambah sehat, anak-anak batambah cerdas, zoki batambah murah, mungkin gota nan indak kuat manitiaknyo, tapi pisang umua babuah. Mungkin pisang ndak ado doh, mungkin mantimun. Mantimun mungkin ndak ado doh, tapi badan selalu sehat, ndak manjaga panyakik doh. Ka mamak ndak ado mamak jalan, mak jalan je lah situ, mak. Ha, nan jalan tahu.